séductrice, meilleure qu'une actrice, éprise pour mieux ferrer l'emprise, humiliée pour mieux dominer, calmer le jeu pour les enjeux, et ça recommence. Lune de miel, à temps partiel, incohérence sans sens et flou en permanence, interdire sans dire, frapper sans toucher, échec et mat, plus de sommeil, plus de grasse mat, isolé dans un monde parallèle où tu te sens pousser des ailes, tantôt son sauveur, tantôt ton destructeur, enchaîné dans sa folie, elle te répétera que t'as rien compris, jouer de tes œdèmes pour double peine, te faire croire que t'es fou, c'est son garde-fou, ce n'est qu'un fraudeur d'âme sans vie, ça c'est ce qu'on te dit en thérapie, moi je vais te raconter ce qu'elle a fait de ma vie. Ses regards, mon ticket pour le brancard. Ses mots, billets pour me voir KO. Ses mains pour rouvrir mes traumatismes à ses jeux malsains. Paralysée devant l'inexplicable, elle te rendra coupable. Coupable de ses propres mots, elle transformera tes propos jusqu'à te rendre parano. Et tu deviendras le mécano de son noyau, le gardien de son tombeau, le robot de son bourreau, ton cerveau dans un étau. Incapable de réfléchir, tu ne pourras plus réagir et surtout pas désobéir. Pendant qu'elle ne fera que sévir entre te chérir et te détruire, rétablir, te séduire et te faire frémir, jusqu'à te faire fléchir et dépérir. Elle se réjouira de son délire que quand on viendra à penser à en mourir. Pronostic vital engagé, mais chez toi caché, t'es en train de crever à ses pieds. Et dans ses propres confusions, je me suis même entendu lui demander pardon. Impuissante, je suis restée vivante, mais agonisante. Une hémorragie sans vis-à-vis, une autopsie en analyse psy, un voyage dans ta perte d'identité. Brisée sera ta personnalité, ta personne. Un scénar traumatique, la violence psychologique. Machiavélique avec son sourire angélique. Angélique. On parle de féminicide, mais c'est sans compter les suicides. Il n'y a pas que des femmes victimes, les hommes et les enfants aussi sont dans mes rimes. Donner du sens à cette violence, mais comment en prouver l'innocence? Aucune trace ni aucun son ne peut trouver sa place dans la détonation qu'on a vécue à répétition. Cette lune de miel et ce flou à te rendre fou, ce ciel si bleu qui t'en a laissé que des bleus, des bleus, des bleus. Partout derrière les yeux à te brûler de larmes de feu. En mort cérébrale, pendant qu'elle tient quelqu'un d'autre en milieu carcéral. En apnée, pendant des années, le souffle saccadé, des séquelles à l'appel, comme tous toutes celles qui ont survécu à son jeu mortel. Nous sommes tous devenus des oubliés de la société, vus comme des incarcérés. Mais t'as vu, on s'est réincarné. J'ai passé des années à chercher à comprendre dans les méandres, au lieu de me re-rencontrer, me réinventer, reconstruire, rebâtir et recréer. Accepter de n'avoir pas réagi, de n'avoir rien vu, rien dit, comprendre que je ne pouvais pas comprendre. Et me pardonner l'insensé pour retrouver le sens de la réalité. Refaire confiance sans se méfier, c'est sensifier sans se sentir crucifié. Ne plus la sentir partout, dans mes souvenirs et dans ma vie comme un loup à l'affût de sa proie. Retrouver la foi. En vérité, quand elle a cherché à te voler ta beauté, envieuse de ton précieux, quand elle a voulu t'abattre en non-lieu, c'est toi, l'audacieux, qui a retrouvé le fabuleux. Elle ne saura jamais se construire, juste toujours s'enfuir, mentir pour ressentir, anéantir pour s'affranchir. Elle reviendra toujours dans sa propre cage sans page, encerclée de son fardeau qu'elle avait tenté de te laisser pour sac à dos, comme la clé qu'elle a utilisée pour te verrouiller, déverrouiller, à sa guise l'acheter ou aller la rechercher. Mais dans l'enfer de ton univers, en prose et en vers, j'ai jeté souvenirs, clés et sac à dos à la mer pour ne plus jamais avoir à être ta prisonnière.